We're already here now. Yeah. No be that. Na the guy. Okay. I no even know say you be soldier. Na you dey call me all this while. Yeah, yeah. Oh, na me say na you go even join this car pass. Come now, come make you check the car. You see this car? If you carry am go Sambisa Forest, come back. You mean it? Wetin? Something wey I dey drive go Maiduguri, drive go Port Harcourt, come back. Now, I tell you say na because of say na money problem, na im make I wan sell am. You understand? Yes. No worry, make you check inside now. Check inside. Na im make I bring my mechanic wey go help us check the motor very well. Okay, na your mechanic be this? Yes, now. Na him dey work my cars now. Na your mechanic be this? Now. Make I check the bonnet open. How far? Na you be the mechanic? Okay, oga, check inside the car. Make I check the bonnet first. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? So, wait, make I open the bonnet, sef, me. Onye ịma ga-eme gị wa. Onye ịma. Onye ịma ga-eme gị wa. Onye ịma. Check, oga, you dey check inside. Make you just dey check inside. No worry. Since your mechanic dey here. Eh? So, how far? I dey fine, wetin happen? You know say you na mechanic. Eh. I know say na here you dey chop. Na where man dey work, na there him dey chop. Eh, normal. I know say you go discover some things for this car. I don even dey see them like this. All this thing dey like wetin don burn. No, nothing burn. But I know say you go discover more. I'll give you 30,000. Just tell this man say this car dey okay. 30,000 too small. I'll give you 40. No, I no dey collect. Me, e go give me 50. Because that price wey dey even mention for am too much. If I tell am, I dey see error. E dey tell me say this thing, even this battery sef, e be like wetin go spoil in 1 week. You gree that 40? If you no do 50,000, I go tell am. He no dey quick vex o. I go tell am. Okay, because no, that money he wan sell am for am sef too much. Na me go gats encourage am make he buy am like that so that the money fit come outside. Which one you wan talk? Eh, okay, no wahala. Since you say that 50, yeah, 50. Just tell am say everything dey okay. He go still manage this car 1 week. Then before you go start to dey give am issue. So wetin go happen be say 50,000, if him just pay, I'll transfer to you. You understand? Na a mumu man. No go cast me. No deal. God have mercy upon us.